Tere! Täna räägime sellisest võistlusest nagu rahvuste karikas. See sai just täna nüüd äsja läbi ja seal mängiti terve rida täiesti briljantseid partiisid. Et põhiturniir koosnes 10 matšist, nagu näete, 6 võistkonda mängisid omavahel 2 ringi. Hiina oli kindel esimene, kuigi kaotas viimases matšis kaotas USA-le 2,5 ja tänu sellele USA saavutas teise koha. Et USA-l ja Euroopal oli võrdsed 13 matšipunkti, 17 matšipunkti oli siis 8 matši võitu, 1 viik ja 1 kaotus, et 10 mängust ja siin USA-l ja Euroopal teisel 3. kohal 13 punkti, aga partiipunkte siis selgus, et USA-l oli 0,5 punkti rohkem. See oleks võinud vabalt juhtuda ka, et olla vastupidi, et Euroopal 0,5 punkti rohkem. Aga seda me näeme natuke hiljem. Nii, kes meie võistkondade kangelased siis on? Hiina koosseisus esimene laud Ding Liren, 3 võitu ja 5 viiki, suurepärane tulemus. Wang Hao on siis ainukene mees, kes jäi miinusesse, kaotas viimase partii ja tänu sellele üksnes 2,5 punkti 6, aga teised seest siin on suurepäraselt esinenud. Wei on ka 50%, aga Hou Yifan, naiste eks-maailmameister, 3 võitu ja naiste maailmameister Yu Wenchun 2 võitu. Aga kogu võistkonna kõige ja terve võistluse kõige MVP, et kõige väärtuslikumaks mängijaks kujunes Hiina mängija Yu Yangyi, saavutas tulemuse, et tema viimase vooru võit, no siin on nüüd praegu 10 vooru tulemused, ent 2 esimest meeskonda, siis USA ja Hiina mängisid täna superfinaali. See lõppes 2-2, ja hiinlastele tõi võidupunkti just Yu Yangyi. Ja kuna põhiturniiril siis Hiina oli tunduvalt eespool või oli lihtsalt eespool, siis see 2-2 viik tähendas siis seda, et Hiina on terve võistluse võitnud, et tänu sellele nii USA meeskond või võistkond Hikaru Nakamura on ka hästi, aga nende parim mees oli siis Fabiano Caruana, kes võitis ka täna hiinlast, et siin on tal 5 võitu, aga ta sai veel 6. juurde. Lenier Dominguez pärast 2 kaotust võeti siis ilmselt võistkonnast kapteni poolt välja, aga teised mehed siin Wesley So täna kaotas, aga Wesley So, nagu näha, 10. voorus matšis Hiina vastu tõi
väärtusliku võidu Yu Yangyi üle ja tänu sellele siis USA üldse pääses lõppfinaalvõistlusele. Et kolmandaks jäi Euroopa, kes ütleme siis nii üllatuslikult ei saanud jagu viimaseks jäänud nii-öelda ülejäänud maailmakoondisest. Ülejäänud maailmakoondises on siis teisel laual kõige viimaste aegade suurim talent Iraanist pärit Alireza Firouzja, kes praegu mängib FIDE lipu all, et ta ei mängi Iraani lipu all, et ta võistles mingi turniiril, kuhu Iraani poliitikud teda ei lubanud minna ja siis praegu ma ei teagi, kus kohas ta elab, võib-olla Ameerikas näiteks, aga võistleb 16-aastane Alireza Firouzja, et 2 kaotuse järel sai 3 võitu ja on siin oma võistkonna ainukene mängija, kes jõudis plusspoolele. Aga siis jah, Euroopas Maksim Vašilagrav esimesel laual kena tulemus, aga siiski ainult üks võit viikide kõrval. Levon Aronjan kaotas viimases voorus otsustava partii just Firouzjale ja tänu sellele tema tulemus ilmselt jäi kehvemaks, loodetust kehvemaks. Andrzej Duda, Anna Musetšuk, Anish Kiri oli siin ka, võistles halvasti, 2 kaotust ja ei saanud palju mängida. Ja Venemaa esimesel laual Jan Nepomniachtchi täielik lati alt läbi jooksmine, 5 kaotust tervelt. Vladislav Artemjev on siin +2 ja Dmitri Andreikin, siis varumees. Viimastes voorudes tõi Venemaale võidud, aga siis oli juba hilja, siis oli Venemaa juba teistest nii palju maas, et see 4. koht oli siis maksimum, mis nad said. India esimesel laual Vishnanand, tema partiid ühte me vaatasime, aga teised mängijad, naistest Hampi Koneru on +2, on päris korraliku tulemuse, väga korraliku tulemuse naiste laual. Niisiis selline võistlus, kus võis näha maailmast väga palju tugevaid mängijaid ja sisuliselt võib ütelda, et kõrvale jäi üksnes Magnus Carlsen. Ta ütles, et tal ei ole lepingut selle saidiga chess.com, et ja ma ei tea, midagi ta veel rääkis, aga okei, see pole nii tähtis. Niisiis, Hiina tõestas, et nemad on praegu maailmas kõige tugevamad ja läheme partiide juurde. Et mul on varuks 5 absoluutselt, isegi 6 absoluutselt briljantset partiid, mis on mängitud nüüd turniiri lõpuosas. Ja näitan neid niimoodi, et 3 jaos, et salvestan 3 erinevat faili, et igas ühes 2 partiid. Nii, kõigepealt partii Venemaa ja ülejäänud maailmakoondise vahel, valgetega Sergei Karjakin, mustadega Alireza Firouzja.
kuidas siis see 16-aastane imelaps oma neid punkte sai, et siin on ta nüüd võitnud mustadega Caro-Kanni kaitses. Nii, no mängitakse siin üsna populaarset varianti, et E5 ja see ratsu F3 valgetega on valgete poolt viimasel ajal kuumaks mängitud. Nii, ja siin siis ei hakka pikemalt avangul peatuma, et siin ma midagi tarka rääkida väga ei oska. Nii, avangu järel oleks tegelikult arvanud, et valgel on parem seis. Et must oli sunnitud tegema kunstliku vangerduse kuningas F8, et loomulikult siin lühikest vangerdust teha ei tohi H6 tõttu ja valge võidab kvaliteedi. Nii, kuningas F8, aga edasises mängus valgel ei õnnestu siin edu saavutada, et ilmselt oleks pidanud kuidagi kuningatiival aktiivsemalt siiski peale tulema. F4, F5, ma ei tea, mis moel. Kui must käib G6, siis võib on ikka ka G4 ja F5. Oda D2-le, vanker E1-le, ma ei tea. Kuidagi niimoodi peaks see valge pealetung siin hakkama siiski toimuma. Aga okei, seda kõike ei juhtunud. Lipp H5. Nii, lipp A4. Must lipp seisab siin üllatavalt hästi, et mööda 4. rida ta siin võib liikuda kuningakaitsele vajaduse korral, aga samal ajal siin ründab ka valgeid ettureid. Ja pärast seda, kui valge käib siin C2, C3, siis võib arvata, et valgel ei õnnestu näiteks seisu enam tsentris avada, et kui ta oleks olnud plaan tsentris seisu avada selleks, et musta kuninga olukorda kasutada, siis oleks ta pidanud käima kusagil C2, C4. Aga nüüd seda võimalust enam ei ole. Nii, no siin valge üsna rahumeelselt lihtsalt tõstab ja samal ajal musta mäng on justkui konkreetsem. Et must lipp siin liputiival suudab ähvardada sisse tungida siin B3, C2, aga 4. rida pidi siin musta vanker võib liikuda E4-le. Ja. Nii, G3, C6, H5. Nii, okei. Siin tundub, et seis on siiski enam-vähem võrdne, aga kui täpsemalt vaadata, siis tundub, et initsiatiiv on üsna kindlalt musta käes ja mustad siis kavandavad siin plaani kas B5, B4 liputiival ja nähtavasti ongi siin musta ähvardus läbi viia B5, B4 ja seetõttu valge ratsu tuli siia seda välja kontrollima, et must ei saaks käia B4-le. Aga nüüd teeb must siukse käigu nagu G5. Vaat siukesed käigud on juba minu jaoks väga kõrge klass. Et musta plaanidesse kuulub nüüd
kuningaga jalga laskmine kusagile tsentri poole ja samal ajal läbimurre kuninga tiival, nii et mustad vankrid tulistavad siin kuninga tiival väga ohtlikult erinevaid liini pidi suudavad nad siin liikuda. Ja valgete kaitse siin paistab, et on kaunikesti raske. Võimalik, et Karjakin oli siin ka juba ajapuuduses, sest et järgmised käigud, mis ta siin teeb, on sisuliselt edasi-tagasi käimine. Nii, kuningas F8, kuningas E7. Ega valgel ei olegi tegelikult palju häid käike pakkuda. Nii, vanker D8. Must näitab, et tal on olemas ka veel läbimurre D5, D4, mis võib siin valgetele probleemi tekitada. Et valge selle vastu kaitseb ennast käiguga vanker E1 või vanker D1 ja must vastab vanker E4. Et see vanker siin keset lauda seisab päris hästi, must lipp võib tulla siit C4-le. Nii, tuligi C4-le, kuningas G1 tagasi ja nüüd siis must võtab ette uuesti kuninga tiiva, et teha siin läbimurre. Valgel midagi tarka teha ei ole. Edasi-tagasi käigud ja hakkab tulema ratsu H4. No, muidugi täiesti selge, et võtta ei tohi lipu kaotuse tõttu sidumise all, seega lipp nurka ja G5, G4. No, mida siis nüüd teha? Kui valge võtaks G4-le, must võtab vankriga G4-le, siis järgneb ratsu H4, F5 ja löök G3-le, et valget tabab siin täielik krahh, neil ei õnnestu siin kuidagi oma seisu kaitsta. No siin on veel ähvardus H4, oletame, et valge lööb selle ära, ratsu G3, löök. Valge kuningas on täiesti lahti, must võtab järgmisel käigul ratsu valgelt tagasi, et on mustal materjali ka üle ja siin Mati rünnak võidab. Nii, arvuti kusjuures leidis siin valgetele geniaalse kaitse. B2, B3. Aga mis selles geniaalset on, see selgub alles pärast seda, kui partii lõppu ära näeme. Siis valge võttis musta ratsu, must GH tuld. Kui valge oleks nüüd käinud kuningas H2, siis oleks jätkanud must tuld. Tuli lipuga siia ja matt. Niisiis valge käis kuningas F1 ja musta vastus H3, H2 sundis ta kohe alla andma, sest et ähvardab loomulikult vanker G1 ja kui valge võtab lipuga H2, siis must võtab vankriga H4 ja valge lipul ei ole siin mitte kuskile minna, valge kaotab oma lipu. Aga mismoodi siis siin valge oleks võinud pääseda? B2, B3, täiesti uskumatu šanss. No tundub, et mida see muudab, et valge annab sinna etturid ära, aga muudab nüüd nii palju, et selles variandis saab valge nüüd käia kuningaga H2-le. Ja kui mäletate, siis kui must lipp seisis C4-l, siis pärast seda vanker H4 tuli ja must võitis. Aga praegu must lipp on 4. realt lahkunud, sunniti lahkuma ja
enam seda käiku ei ole. Nii et must peab käima vanker G4, valge lipp F3 ja siin arvuti annab võrdsed võimalused, et mis ta siin pakub vankriga siia. Saame siit järjekordseid täiesti hulle variante. Ja siin läheb veel mäng täie hooga edasi. Arvuti hinnangul võrdse seisuga. Okei, see oleks siis valget võinud päästa, aga nagu võib arvata, siis oli ka ajapuuduses valge ja mäng lõppes niimoodi. Firucha poolt äärmiselt efektselt võidetud partii. Ja minu poolt tugev aplaus. Nii, võtame partii. Nii, siin on jällegi aktsioonis Venemaa mängija Dmitri Andreikin. Eelviimases voorus on ta siin võitnud nüüd egiptlase Amin Bassemi. Ja kuidas see käis? Minul jäi igal juhul suu lahti, päris kõrvuni lahti. Mina siukest asja ei mäleta, et oleks näinud, aga kunagi ilmselt siis pidi see tulema. Igal juhul tänapäeva avanguteooria siin tsentris aktiivset mängu siin C3, D4 enam ei soosi, et valged mängivad, võtavad asja rahulikult. Nii, oda G5 sidumise vastu mustad käivad H6. Selleks, et odal oleks taganemisväli A7, mustad käivad A7, A6. Nii, oda taganeb. Ja nüüd mustadel on võimalik mängida G7, G5. Nii, kuningas keskel ja algab pealetung kuninga tiival. Ratsud C4, see on nüüd kõik veel teooria. Nagu me näeme, G4, et valgel ei ole mõtet minna ratsu H4, sest et must saab siin rahulikult võtta E4-le. Ja siin musta enam ettur on midagi väärt küll, mustal on paremus. Niisiis ratsu D2, H5, ratsu F1. Et varem on siin mängitud põhiliselt H4 ja H3. On siin partiisid, nagu näete. Mustadega on võitnud Aksel Bachmann, on võitnud Anna Muzetšuk, on võitnud Natalja Žukova, on võitnud Irina Pulmaga, on võitnud. Et on siin mustadel õige mitmeid võite ette näidata küll, aga võimalik, et vastased olid natuke kergema klassiga, kergema kaaluga. Ja G4, G3, selline käik. Valge võttis selle ratsuga, etturiga löömise peale tuleks ilmselt ka oda G4, H4
valge oda E3, no siin on keeruline mäng, et siin peab seda asja uurima, mis siin võiks musta põhiline idee siin siis olla. No ikkagi see sama vist. No jah, kui Andreikin niimoodi mängib, ta on nüüd mänginud ka Venemaa esimesel laual Euroopa meistrivõistlustel näiteks ja ei ole välistatud, et jääbki esimest lauda mängima. Ja kui nii kõva mees seda mängib, siis järelikult peab siin iva sees olema. No, võimalik, et näiteks H3 võiks must mängida. Et kui valge siia võtab, siis must proovib siit kuidagi. Matti proovib panna. No võib-olla mingid sellised ideed. Aga seda me praegu täpsemalt uurima ei hakka. Vaatame partiid. Nii, vanker G8. Vanker vabale liinide. Ikkagi jällegi vaatame, must kuningas seisab keskel. Siin ma ei julge siukest mängu absoluutselt mitte kellelegi soovitada. Ütleks ainult, et ärge proovige seda kodus või kui teete, siis on see teie enda vastutusel, et see asi ei ole lihtne, asi on kindlasti ohtlik. No siin jah, valgetega tõenäoliselt oleks vaja tsentris seda mängu proovida avada, näiteks proovida käia D4, et kui must lööb, siis E4, E5, valge kohe võidab. Must ei tohi seda lüüa. No, ma ei tea. H4, ratsu F5, midagi sellist. Okei, Amin käis ratsu E3, ratsu F5. Nii, Andreikin võttis. Ja valge ei saa võtta ratsuga, sest et tuleb oda F3, H3 ja nüüd tapab ära ratsu G4. Ratsu G4 ja pärast pole lipp G2 matt. Et valge ei tohi ratsuga võtta, peab võtma mingi muu nupuga. Valge võttis vankriga. Pikk vangerdus. D5, A4, D4. Et kõik on väga keeruline, et ma siin ei julge pead anda, et must siin kõige paremini mängis. Et võib-olla oleks lihtsamini saanud, aga igal juhul nii ta siin selle rünnaku ette võttis. Ja viib selle siis väga efektselt läbi. B5 ja E4. Teise etturi ohver, ratsu E5-le. No mis siis nüüd teha? Nüüd on arvuti näitab, et valgetel oli veel käik. Oli võimalik käia lipuga H3-le. Idee selline, et ratsu E4 järel oda F4 ja kui ratsu G4, siis lipp F3 tagasi. Ja kui must lööb F2-le, siis need ratsud siin langevad. Must võtab, või valge võtab vankri vastu 2 ratsut ära ja musta rünnak siin haihtub. Samal ajal valged 2 oda peaksid muutuma väga tugevaks. Et siin on kindlasti valge ülekaal. Niisiis lipp H3 oli käik, mida pidi tegema, aga mis ei ole üldse kerge teha. Nii, valge vastus lipp F4, selle peale tuli vankri G4. No, väga ebameeldiv, eks?
ratsut lüüa ei saa, vanker E4 ja esimeselt realt matt. Niisiis valge lipuga H6-le, ratsu F3 tuld ja ratsu E4. Kaks musta ratsut siin selles partiis saadavad korda tõelisi imesid, et see on väga efektne rünnak. Et kui valge käiks nüüd näiteks G3, siis pärast H3 selgub, et F2 ei anna enam päästa, et siin ütleme samamoodi see siin lõpeb ilusa matiga, kahe ratsuga. Niisiis valge käis oda E3, et ega siin midagi tarka enam pakkuda välja ei ole. Andis figuri ära. Et siin oli mustadel ilusam võit, lipp D3. Kohe. No siin loomulikult seda võtta ei saa. Ratsu F2 matt. Ja lipu lahkumise järel H3. No, ma ei tea, G3, lipp D2. Mis nüüd? Aha, nüüd on siuke efektne variant. Nii. Ähvardab vanker E1 matt ja kui valge selle kaitseb, siis on siin vanker E2 ähvardab matt. Ja siin saab valge sellise ilumati. Ja siin see mingi tuli ka siin väga palju ei aita. See on ainult üks tulukene. Midagi see siin ei aita. Nii. Ja kui valge ei käi mitte G3, vaid lööb maha, siis on mustal selline pommkäik nagu ratsu E1. Matt. Siit ka ähvardab matt. Ja, mul on siin nüüd lipp F3 siin kahekäigune matt, aga tegelikult on siin ju olemas ka ühekäigune. Nii et see oli siis kiirem lahendus, aga ka partiis on asi üsna selge. Lipp D2, et valgel ei ole tegelikult siin targemat kui lipud vahetada ja siis mängida vähem viguriga seisu. Nojah, siin saab must niimoodi võtta. Valge siin F3 kahvlit panna ei saa. Nii, valge võttis selle asemel lipp F3, aga pärast vanker F4 tuli ja lipp E3 on siis näha, et valge kuningas saab siin matti nii või teisiti. Musta vigurite eest päästa ennast ei ole võimalik, siin veel mõned tuled, nojah, kui must siin teeb lolluse, siis on veel võimalik niimoodi matt saada ise, aga no loomulikult must seda ei tee. Tulede eest läks rahulikult ära ratsu D1. Valge andis alla, sest et kuningas H2 järel
must paneb lipuga tule, valge taganeb ja siis must paneb näiteks vankri F1 tuld, kuningas sööb ja lipp F2 matt. No teeme need käigud siin ära ka. Ja võtame tagasi. Nii, et partii lõppes siin sedasi ja sellega on nüüd praegu esimene osa lõppenud. Vaatan, kas mul õnnestub